Hallelujah. Na isalia yo lo walo pele Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Mato whaftai le nei tai au. Ona wa mato toi maua le isi aso fo e whakopo yaso. Paitau lia o lo mato wola. E mai se ai o le aso e whapena ona e fua ina ia te mato. Whatau nu ina ai o mato whaiva matiute. O mato au nanga fo lunga o ala leo. E mai se ai ta mao e o whia ngai mga luenga i tono whale. Whainga luenga. O mato whanau i to tono whale a onga no mato atua. Mato whaptai e pe ona usuina ai le pese a mataina ai le polkalame. Hallelujah, whamei e ifo maatu o tupu u malavo le lalulangi le tupu o tupu. O oio le li'i o li'i. Hallelujah, mato whaptai e te oe tamai le ne tai au. Ona e te le itu la fua ina i mato. Sa whapena ona tau oto i o mato moenga i le po ana po. Sa mato le mai loa pe mato te toi au lia le nei tai au fo. Ai mato whaftai lo alo fatu noa le atama. O le whaiba venga ma le mata utia ma le o fofo mia o lau afio. Wa mato i ai le nei tai au i o wapenga lo mato mato. Mato whaftai tamai le au nanga le ala leo. Hallelujah le Global Kingdom TV. Hallelujah o whapena o na whaua wina e aini nei tai au fo. Mato whaftai a te oe tamau na lawo o na ia Mike ma le whatua a Sarah e maiso le no alo. O lawo o na fo ia Ferretti ma le whatua ma le a inga o le alofa tu no alo mato watua. Mato whaftai o na o toi te tala ino le whaitoto o le manu nei po le ala leo nei lo mato watua. Whapena o na uru whale i ma ua ma lawo o na. Whapena o na whaia se au o nanga. Hallelujah, o le tala ina, o le mawhi au, o le malo, e maise o lau upu lo mātou atua. O le whaaso o ina, e maise o pūlenga o lau malo, le alo mātou atua. Mātou whaftai a te o e tamai lau whamalo longa. Mātou whaftai au whamanianga o mātou maua i le nei aso. Mātou whaftai fo i lau a whionga pa ia. O le upu le alo mātou atua e whapena o na lu i tawina ai lo mātou o langa whaleanganga. O lau a whionga o le suru le i o mātou vae male mala malama i o mātou wala. Mātou whaftai le nei tai au māso o malama lo mātou ola. Whaftai foio na o le a inga le Global Kingdom TV o i lātou e whapena o na avea mapa anga le nei ala leo. E mai se foi o porkalame le nei tai au le whangangana le Malo Isaraelu. Le atua whaftai a te lātou lo lātou taimi. Whaftai le whaavanoa ina lo lātou taimi. Ia ma le talia ina foi o le au nanga le a le whangangana le Malo Isaraelu le nei tai au. Le ngatai i totono maota malao whea lava seme o whapena ona. Maua mei i lātou le nei tai au le au nanga lo whanau tamau. Le atua whaftai o na lo lātou loto. Whaftai o na o lātou taimi o le shea ina fo o le nei porkalame e mai se ai o le lātou whamanuia mai le nei tai au. Le atua lo mātou tamau i e whamanuia i a te lātou. Whamanuia fo i au na whatua. Ngatai leo tamā matina mātutua o whanau talavou. O i lātou fōi o whapena o na mafuta mai le ne tai au. Anganga pa ia i e whaamanuia i a te lātou. O ai fōi e fōu mai lunga le ne ala leo i le ne tai au. Anganga pa ia i a whai oe. Mawhesoasoani whai oe. Hallelujah i whaalau tele lau upu i le ne tai au i lātou loto. Talo tamama na tua ilo o Isaraelu, le misionari a Herolina e mese foi lo ona ya Vincent ia mai lato u malava o tangata le atu Pasifika o lo whaungaina i o lato so i fua to tono lo nu ia ia i lo wanga le tama ia sisi o mia foi au pa i o Salema ngata i lea i e whamanuia i a te lato o lo tatalo ma whamanuia i lo ulo mātou atua. Anga le foi so mātou atunu o Samoa, ale ngata i o tuli manu e whao le nei lalulani.
talo tama I lau whaola tanga. Ia vea lau upu tama pape na o tu ia I le whi au le whaola tanga I tuli manu whao le nena nangia. Mai sei o le nei atu nuu o lo mātou no rofo I tama talo fo ianga le I eo whia mana o mia lau wha malo longa I eo mama I tono whare mai a mesi o maota malawa ia I lau wha malo longa wau o I Ova Rafa o le atua e wha malo lo talo tuina atu ia te oela mata ino nei Faugagana o wamea umata mai te whina ngalo e tautalangia I le nei a so ia wha manatu mai o ia pa ia talo fo le ngalo wenga o ia nganga pa ia I le nei tai au papena ona whaala te le lau upu I loto ma whina ngalo o pa anga le nei ala leo tama whaungia mai o tama I le au nanga lau whanau te ia fo le na 5 mina fo ia le vi inga ia te oi mama ngalo ni o mātou whale tonu me mana o toto Yesu ke riso wala tua le nei te talo tama Amen Hallelujah ia vi ia le atua le nei tai au ia baba ia tu fo le wati ia toi lima minute ia o tano suna tasi ia o le Faugagana ia ke le o nanga fo I le nei tai au ia o le Faugagana o whaingoaina o le Faugagana o le Malo o Isaraelu ia mai tawina fo nei tai au ia tātou Faugagana o le skuma whale nei ia o le Faugagana nei o le tama ia mai se fo le o nei a mai whapena ona mātou ngāru ia whatasi le nei tai au ia vea le nei a no malunga ia o le no wha auro ia o le no fo I wata pena ina I le atua mo I mātou te whaatalo whaatu ia ma whaafeilo ai atu le Faugagana le Malo Isaraelu I le suafa manu malo Yesu Keriso pe meo le suafa sili suafa umalava Hallelujah patalo whaatu ai I le sunga whawhiangainga ia fereti ma whatua ia tise ia mese I le ainga le alofatu noa I le nei tai au patalo whaatu I au na tofia le atua ma o tau whatua so skata whaitau langa o lo whapena o na ngā lulu e mapuna no wai Malo le folau, malo le ngā lulu e ia malo fo I le whamalolosi I le ngā lulu e ngau whapena o na tofia ai ia o tau e le atua e ngā lulu e ai avi ia le atua nei tai au pata alofa foi I le paia I tamama tina matutua whaftai le atua I lo o tau soifua e mese foi o asolo whapena o na fua ina pe le atua e mese ai o lana whamalolonga mana ia te o tau le nei tai au tai tonu ia wala ngona foi le malulu au tai tau iai I le tau malulu le nei atunu ia e whaptai lava a pamei o lo whapena o na o fofotai tātou I a au mawhana whana o le atua ia la ngona I lava ia le mawhana whana I le nei tai au patalo whatu foi a inga mawo ia o paanga foi a le nei a la leo le Global Kingdom TV ia whaptai le atua o na le nei a la leo ia o mawhai ai o na mātou au nā tu ia te oile nei tai au ia te oile te mafuta mai o paanga foi Faugagana ia au nā tu ia te oi I le upu a le atua ia e mese foi ia o lo tātou ngā lulu e whatas o lo e shea ina foi Faugagana ia o le walofa te sen mai foi le ata foi ngale mumu ia e mese foi o au whaamanuanga te whaamanuia mai ai le nei tai au I le Faugagana o le Faugagana Malo Isaraelu ia e mese foi e la ngona I lava le whaamanusi au e la ngona ai le malosi nei tai au ia e le whaangaloina foi I le nei tai au le whaafero ai atu ma le whaatalofa atu isi o maua e kalesia pele le loto ma le anganga ia o le kalesia le li o file mu Prince of Peace AOG ia whatalo whatua I tamama tina matua ia mai lava se au pito matua se ia o lava
se pito iti o i lātou fo i o mafuta mai le nei tai au i o whai lava o tau mawhamanianga i o maualoto ia e me se fo ia ole fula ina le upo le atua ia e ole avanua le nei tai au i whatalo whalo ia ai i nganga pa ia le nei tai au whatalo whai nganga pa ia awa olo o whapena o nei iai whatasi o ia mai i mātou te tonu le nei potu tatonu foi olo iai foi o ia whatasi ma oe i le nei tai au Haleluia ia whapena o nā bea le upo le atua le nei tai au ia whapena o na sosani ia te oe Wai foi o mai moa mai nunga le awala I tono lau ta vale po tono foi o lau whatwhainga luenga po se si foi o whapena o na kukaina foi se tau maftanga foi nei tai au ia whatalo whatu ia te oe le porkalame o le whamangana Malo Isaraelu ai lava le upu lea mai la whionga pai ia le atua manuia I lava lo noto nei tai au ia ona tu ina atu loa lea I le au na le atua ia mo tātou tā upu le ia matua le upu lea ia whatalo whatu lau sunga pasta Mike le nei tai au Malo soifua Malo lange ma whatai foi le atua le na whamanianga mai se foi o le na whamaro longa mana ia te oe ia o tātou iai I le nei tai au au le upu lava lea mai le whionga pa ia le atua se upu e masani o nei whalongo au manuia lava lo roto nei tai au so e whamalo sia I lo tangata o whatai tali atu I le toia whio mai o Yesu Keriso I le Isaia na e whasefu al whai upo tolu so matasi whai mai a oe whatai tali lea li whai mai e toe whaafowina lo lato malosi whai mai le whaapalangi but those who wait on the Lord will find new strength ale upule le manuia lava lo loto whaatai e le tuina atu lau o na le atua ale mai tau atu le upule le atua whai mai awe but those who wait upon the Lord longo wina a vea usape tātou te iai o ta ua oe ta ua au ole atali I male a whawhine o le atua o tātou iai totono le ainga o le atua e whamene tala le tuspa ia po le upo le atua nei tai au a oe longo winga e le o I lātou uma o ta ua o le whanau o le atua po le iai kukongo le kalesia whamei e a toi whaafowina me le atua manos e whamei e nga o I lātou o e whaataritan nga o I lātou lai whaataritan longo winga e iai le ngaruenga le whai I le mene tau le whaataritan longo winga we need spend more time with God e mana o lia le tātou taimi langa o le au whapenge e tuu atolo taimi ke mafuta I lo tua to know more about God te sa ili I le tua that relationship is more important lo relationship with your God mai se foi te whaatari tali I le tua pe mai whaafowina mai I le tua lo marus ta tonu foi lari nei tai au e mai moa mai le nei tai au e whaia pia le le te whaatari e le whapeanga o lo whakarikari a mai nfongo foi le aina e iaia me tātou te whaia e pe ona iai le ukuna nei tai au manuia lava lo au tā pena mai fo I porkalami pe mai ia vea o I matangata whaatari nongo wing e le nga o le whakarikari a mangofongofo mamoe ma alo sabari solo shopping center o le mana o mi o le tātou spend more time with our God to know more about him anga mana o mi o le tātou I loa atili o le tātou atu e loa nei la lo tātou atu ke loa le leo ia o a whawhita uli o a whalavelave o a fia ma o supa ia I tātou e tātou te le vai wa whamai le whai upunga I runga atu whamai e vai matinga ina tama matua o taule le a fōi e pau la vai tātou o e whatatali le ali e whafōi na lo tātou malos I whamanuia le atua I lau mai moa mai le tātou porkalame ia ai o lātou I nātou le lau o ngā le atua le nei tai
Ya, ia le tuan ni chai au fa tai tere la vele li ta te ma puta foi. Ia ile rofa fa so so mai o ta tu ta pa usi li langi. Ia ma lo la va le so fo maua ma lo fo ile fa to toa. Na lo fa ta matane ma lo fo fa ta matene. Ia ma lo fo il fo la langi mai pa ia ma ni ma lo sa mo so si ta for ke lope. Ia a me se fo ia la fina lo pa ia le tua. Ia isungai apostolo ia perfecto foi Maria ia foi a honra de tus ia ko suma foi fa fenaina ia ma foi tua ia missionary ore au fai musika au fa saralau ore au talai ia na to o lo salo vali ia ma tu foi to ia mana to o lo talai to no o mau tanga se ngase tono farpui-pui, tono farwhaingaruenga, shopping centres. Ia, runga foi o ala leo whaftai le lii, ia ine nei foi au onanga, ia o lo maua i pea, le upu whauina le tua, whaftai le tua, o na lea manoa, ia peisa ngul maua tu tero teimi. Ia sa iei na wala ngona, ia e fia, whaine nei a inga e o i wha-missionari. Taimi sa iai fiti ia sa iai foi senta upu sa ave ia me tau fa missionari ia na no fo ale ele sia fiafi ma fo ile lima talo atu le tu le taimi o mato taimi foi le fifi le muma le quiet time taimi nga ele to yese me to pa o le to yese me pisa tono taimi na oma o forte tanga e no pa usisi no fa sanga i le ia pula na tama titi po tono farsa po tono library po tono faria oma po o i fi que ro fo la ma mai e ma do sabi e fa sanga ngai sami fa sanga ngai la ia ai to lo to ile tua ia ma ai te ua foi mai nei ia wa ese foi alfo fuanga le tua ia wa ia ne wa sa matcha ile a oma ia sa nona lua mai ia ne foi ngari kalesia ia lonto le ko fa fiko ai ele tua ia to yo o mai ai fa misiona ne ana wa ia ne ala le nei chacho Global Kingdom TV channel ia me se foi o le ana leo ilai ile Malo Christian Network ia vi ia ile li ia ona ole tu o taimi le fa alu mo le tu e taimi si le foi o taua pe ona mai foi me chai ia nei minute ia nei aso ia e fa taua mo le li ia ore tu si le na o e chacho chao sa o fa pe ana fa lo ai rotina e pe tu ma cha upu ya ma ia e fa tai le tu chacho tu fa chao ngo e lungo chacho screen o lu tu po lu smart tolu fe mo o fe po lu smart fitu e to smart fitu ia fa upu sa ro sei fa o ma tu va su de la sa ya wi a tu de ola man malosi ya ba tu ile tu lo tu sui fu ma chacho bola vai pe a pule mai le rangi pe a pule mai le tua o chacho cha upu nga o le cha upu ne lusi ma todo lo tu po vai ni vai na cherche lima ai o le fa upu la e mo lusi ma fitu todo na vai na chele ne yai ya ma vai na ai lua moli ane ya de vai na le cha upu le lusi ma fitu o le vai na mo fe mo o le tolu fai mai o le mecha o le fea mainga Iosia o le fea mainga Iosia Josiah's Covenant o le fai bomonga o le tonu o le vaenga i lua fai koe whae o le lusi furu o le vaenga i lua le vaenga e pito siri na tere fai upu whae o le lusi furu fai mai reforms under Josiah's reign fai mai o le swinga fou ma le lei na whaia i o sia i non taimi. Le bunga e whae o le lusi fulu. O le vaenga tolu, whai mai o le Passover Re-Institute.
Toi au mai ama toi whaia I o sia le paseka. Wanga ngai tolu, Passover Re-Institute. Toi au mai ama toi whaia I o sia le paseka, whai pērua tasi o lua fitu. Ia, o vaenga langa e tolu lela matara noa I nei aso. Ma vaenga e lua lo tutoe whai mai o le wasuia I tangata ingo ia I o asasa ia I o sia. E poe lua valu e o tolu sumar tolu. To has succeeds, Josiah. Whai poe lua valu e o tolu sumar tolu. Mane vaenga I lima. Whai mai Josiah ke made king by Pharaoh. Ua whai I tangata ingoa ia I o akima matupu e Pharaoh. E poe tolu sumar whai o tolu sumar fitu. O le vaenga mo mua le fitara noa I por kalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu le nei tae au. O le whai mo mua o le whai poe tolu. Le ana saungi tina e whai tau. O le meneta o le whea ngainga Iosia. Josiah's covenant. Se I whai tau mo le whai mo mua o le tolu. Ona awa tu lea nisi e le tupu. Ona lātou whapotopoto e le ia te I o tue ina ungo Utah a toa ma Yerusalema. Ona arua e ai leo le tupu le whale o le ali. O ia a toa ma tangata ungo Utah. Ma I lātou uma o ina no nofo Yerusalema. O le awas taulanga foi a toa ma le au profeta ma le nu uma lava. O tamaiti a toa ma e ma tutua. Ona whaitau atu ai le e ia. O lātou whanongolongo ai. I upu uma lava o le tusi o le whea ngainga na maua I le whale o le alii. Ua tū foi le tupu I le tūlanga maosi ai le whea ngainga I luma o le alii. E muli atu I le alii ma ana I ana poloa inga ma ana tūla whono a toa ma ana sauninga. I le loto a toa ma le anganga a toa. E wha mawina foi upu o le nei whea ngainga. Ua tu sia I le nei tusi. Ua unga foi I le nu uma le whea ngainga. Ia ia le tua le nei tae au o le Faugagana o le Malo Isaraelu o le taulongolongo lea o le whiaua le tua e tauala I lona Malo Isaraelu. Ia e ei lona pitanga ma lona sootanga ia te tātou lana whanau ia tangata Samoa. Ia ne ia isesi e peia ona whai atu so o ne isesi e te iwa tu whisiri lona mawhauwhau. Ia male I o ina fo I lona tangata ia tātou porkalame male awa onga o tuspa ia. Ia wai e fo inisi wa o ina ia o tusi o le whengaina tuai ia o tusi lava mo Isaraelu. Ia e wa o ina fo inisi o tātou ia ngā o tusi lava o whengaina fo. Peitai ia o le whamanatu lava ia te oe langa whai mai a le aise whengaina tuai tātou te le malamalama I le whengaina fo. Mai le tei fo I le whirangalo o le atua tu u le whengaina tuai I te tono lan tuspa ia e lua ai whengaina te tele vai na ia I tuspa ia. Ne ia tātou manino ma malamalama le lei ngā solonga mai o le whengaina tuai. Ia o le whengaina tuai na mafua ai o na ia I le whengaina fo. Ale ai la se whengaina tuai. E le iloa tātou po whengaina whaafou. O le ame warenga mai le ame o le whengaina fo. New Covenant o New Testament. Ai aka ko malamalama le whengaina tuai. O le whengaina tuai ai a pe o wawa o fo ia uia. O le atua ma Isaraelu no na lu. A mata mai le fofoanga le atua tu se kenese. Ai whaai I le perfecta ingo ia malaki. O le ala tara noa, I always teach this. The Old Testament or the Old Covenant, it's all about Israel. Le winga o le mafuanga le loto langa e iei meta o le I te tonu lava o ngā tuspa ia pe a whaifo I ngai te lava lo sira fia I meta ua o onga pe a whaifo I rete a onga pe a whaifo I te fia sira fia a tili. Ia ngai alu le vaise a onga I te a onga ai, ro I tatou ia malama ka pe Bible College I Papatoetoi. Olo I foi le aonga le ua mao I so soani e a matama toi
iai te tonu i o le KFC i o ni hanga. Le winga na tara le fo ia tulanga i me cha o le Old Testament theology, e me cha o le New Testament theology, ai for me cha o le biblical theology. Biblical theology is talking about the Bible, the whole Bible, the whole Word of God, from the book of Genesis to the book of Revelation. Pero tangata i tangata o kele ka ngaka o wa longo i mo ba ai wala ko turn ngai me ka o le New Testament theology. Awa ngalo ya china chol me cha o le Old Testament theology, ai fo man me cha o le biblical theology o tuspa ia ato. Nanga i fo istanga cha ya o ina ne tuspa ia e pin point na cho wa ar tuspa ia ne tua e ngalu lue fa tasi tuspa ia ne tua e ai me cha o le tasi the unity of the Bible me ta o le tasi o tuspa ia o le tasi na tuspa ia le la wa mata tu por kala me Faugagana o Malo Isaraelu le chaya o le tasi o tuspa ia ai ele me fainga tala noa nga o le fea ngai nga fou lava a le tasi o tuspa ia tau tau te iloa ai nga mata mai e le tua o ngā tutongu Yesu a le taimini o le taimi o le angangpa ia a tato mana malama na iso o tanga o tuspa ia e lo ngā lulu e le tafa tolu o le atua sa moa man whafonga man e lo ngā lulu e le tafa tolu o le atua e ui lama o le taimi o le whenga inga fōlu tato ia a lo iai ngā luenga mamana le atua e whai loia so uma a le ina na la le ina na timu le ina masina man fetu le anga i ama mea uma that's God to us na au manu mea uma o le creation ngā le atua e wha manatu mai ia so uma mataimi uma o le atua o le atua o le atua ai le ngalo ale polo misi le atua e wala ia Yesu nango Yesu o le center o tuspa ia Jesus is the center of the Bible au le nganga pa i o lo ngalu e le taimi o le me le fai le nganga pa i le taimi o le wha malama i tangata o le upu le atua o le upu le atua e mai le amatanga e o ai ngata ma le upu le atua na liutino tangata i le lo kou le ona fa mai lewa i o le au apostolo maso Yesu o ma tau lava leanga matou vava ai ia ma matou tango i ale lo kou le ona le na te mana e toi whailo ia te o te le lo foi le pa ia po la me wa mai i le va ai no te tara no atu ai ia te tatou i le tai o ngā ruenga le atua fai mai ele amata e le o ngalo ngā ruenga le atua me le Faugagana o le Malo Isaraelu le anga polo misi mai ai le atua whaalo tanga le anga le ai le atua e le isi whaalo tanga anga le ai whenga inga tuai e le ai se whenga inga fōu anga le ai le atua e le isi tongi ona anga le ai le atua e le isi ke risiano o ka kou o ka ngako o bulbuli le li anga le ai fora ngā ruenga le ngā paia le ai ngā rue le ngā paia ngā rue le ngā tūta manga mea le atua me ka dispensation of God's word and God's will no seasons and time of God ta ko mana malama le e so kanga tuspa ia nena na fa ku le mena tas nanga ngalue le tu e mena tas ngalue le nga pa ia mena tas o ile tas to tas pa ia ta ma e alo marenga pa sa mo man fa fu ka ba nanga o de tu la au atu e le fa pe fa tomu atu to fa ma le tanga nanga i pula staff ni la o na ba atu tu la au atu por kalamer fa ngana o le Malo le Isaraelu te le i o na nga ya te chacho ya chacho mana malama i winga o Isaraelu ma o ma o ma i le tau sanga ki ni o le tu o to tomo ya popo ma o le tu ai fai ai me umma ya popo o le tu e ai ko kongu le o mea ia le ngoanga Isaraelu ma ko i liu ma i le ngo ya popo ya Isaraelu faifa kasi mea umoro i le tu le vena leo le tutula au man Faugagana o Malo Isaraelu i le neita ia langa o le la fa mau ni le tupu le me le kala ko aku tupu le o Yosia le fai tau e tina le fai mo le fai ko tu o le fia ngai nga o se Yosia e la se te fai tau ba tina fai mo fa mo le ona au atu lea lisi e le tupu ona la tō whapoto ai le ia te i o to ina umo yuta
atoa mai Ierusalema. O le tau pe lusu mare dua le na ma o atu le vasu te atu ni. Le tau upu le na tu mai o le tupu le o Iosia. Wale winga o le upu Iosia e lango e le tua to e wha malo lo e le tua. Nanga le winga o le upu o lona tamanga ia i wha mai o le ea le ngau wha mamatua. O le atmosphere o le ea. E a fia i to tonu. Ai sau le fai mai e lango e le tua fa malo lo e le tua. Fai mai God supports and God heals. Lango la e le tua le tangata. E fa malo lo e le tua le tangata. Fa malo lo fu e le tua ma le ea. Le ea le ma ngaba tangata to tonu. Le ke fa manga kua le wingo o ingo o nga tamanga kupu mai e tupu le o Iosia. Al tupu le Iosia pe o fai atu o le atua na te wha marolo ina le tangata. A fai iskang ka mai o sila mai le te mina ngā rewa makang pesi wha mai o sui le tanga. O le atua nga ke wha marolo o le ea ngai te mana wa inga nanga o kele o kaini. Kau ke mamai o ngome ai kau ke aia. Kau ke mamai o ngore ea mamai alko wa ina mai uma o le ea o le furumo i komu ai wha marolo e le atua. Nanga le winga ngā re ngō le kupu lea. Ai tupu mai tupu, kupu mai a tu lai mai tupu. Fa mau ngia ro wingo no mai ngone ngo macam no che vasu che tu ne. E tupu mai tupu o tangata e mata ui le tu o tangata e ava i le tu o tangata e loa fai taulanga i le tu e loa sa ili le tu ava taulanga o yu. Ai o mai maritusio tu la fono mai e le o taulanga. Nga fai tau mai ai lumo le tupu i loa le tupu mene wa o le atupu i le ai o Ierusalema o ngā whai maila ia i ngā o aku ia e whesili atu i le tua o le ase kana le tua le kau whai ai whai maila no me muri le tau perusu mare lua ua tali mai le tua i le tupu le o Iosia tai mai o ngā ua e sa ili mai a te ao ua e sa eiro ofu whatupu wa e fa maua lalo lo locho wa to sa ili mai le li na tani mai le tua mai le tua o oi fa mai e te anu watu i lo tunga mau mai file e leva ayo mata i le malaya o le luni chau ni tau pe los mani to ami lo le wa le so o tana ami lo yo sia to i no le mu o yuta yo mai Ierusalema fai buanga fai taular fai poelua o na arua e ai lea o le tupu i le fale o le alii o ia a toa matangata uma o Yuta ma i lato uma ue na nonofo i Ierusalema o le au o staulanga foi a toa mane au perfecta ma le nuu uma lava o tama iti a toa mai e matutua ua faita watu lea e ia o latou o e whalongolongo ai i upu umalava o le tusi o le whiangainga na maua i le whale o le alii. O na arua e ai lea o le tupu i le whale o le alii. Wa alu atu le tupu i le whale o le alii. O le whesili ai sea, whaungangana o le Malo Isaraelu, o le tupu o le nuu o Yuta. O le mafau ato le tupu o le fale o le alii e mafua mai ese langa o lona loto atoa ma lona tangata atoa lona manatu atoa e wha maongia mai foi upu ngai lalo atu wanga o le alii langa sa mua mana whafunga mai o le awa onga le whaungangana le Malo Isaraelu a e manatu mai mafau i le alii e mafua mai ona o le tana le tinane nga whai atu. O le spend more time with God. If we spend more time with our God, all our thoughts, or our thinking, or our hearts, our mind, kako malosi, kako mangaku nga o le li ia. Nga makali mai au le li, i loa e le tupu ata mai ma le tupu poto, langa o le matau ia iowa, o le amatanga leo lea, o le poto. Ai loa le e tangata lea o le tupu Iosia. Waka kaunga poko le nguku maka uma e o i ka miki i le fale o le. Fale o le.
malo ngai le vai aso e va ai le mai sa ili le mai ma to mana tu natu i le e ke fia i ke aru i le fale o le e kuai nga kakala le fale o le ai se e alu i le fale o le se ia walu i le fale o le a e kuai foi le fale o le e ka ke fa rongo ko o le pa le ki le ar jangacha lai abe na fa bo i le ne u fai chau wow mamai ko inga wow mamai ka ngaka wow mamai o ka mai ki wo mai o le fale o le se vi chau le foi po to fa mon ua tu foi le tupu i le tulaga ma osi ai le feagaiga i luma o le alii e mulimuli atu i le alii ma ana i ana poloaʻiga ma ana tulafono atoa ma ana sauniga i le loto atoa ma le agaga atoa e faamauina foʻi upu o lenei feagaiga ua tusia i lenei tusi ua auga foʻi i le nuu uma le feagaiga mua e o le tolu le vavaenga lengo fea tu i vavaenga te tele lima o le fea ngainga i o sia nga ngau mai a tangata uma i le fale o leli tu i o sia i le tūlanga ma la lau ma fai le fea ngainga i lumo o leli o le fea ngainga i lumo o leli o le fai upunga e tolu ua tu foi le tupu i le tūlanga ma osi ai le fea ngai luma o le ali. E muri atu i le ali, ma ana i ana poloa inga, ma ana tūla fono, a toa ma ana sauninga, i le loto a toa ma le nganga a toa, e wha mawina foi upo o le nei fea ngai wa tu sia i le nei tusi, wa aunga foi i le nuku uma le fea ngai vai e fe ngai o sia fa mai o le memory o le memo mu o le fe ngai le nga ko e o sia ma le nu i le va o sia ma le nu ma le va o sia ma le nu ma le tua fa mai nga osi lumo o le tua ngai o se fe ngai o si lumo o le tua koe wha mangaku ia oi mau. Ia le, ngai kele whea ngainga. Whea ngainga mua ai e rou whea ngainga le wāru ta māma le tina, po le tane ma le ama. Ia le si whea ngainga o le whea ngainga le i le wā o le wha whea ngainga o le whea ngainga ma le o le whaiwhi au ma le lato e ka le sia. Whaiwhi au ma le lato au lotu. O le awa o ngā ranga u roa ea uia ma ki karikonga ea uia. So se au loku a e kasi ar whea ngainga. E kele whaiwhi au. A e kasi ar whea ngainga. Nanga o isi whaiwhi au uma. Se wanga ngā wo osi le lei le whea ngainga a le whaiwhi au ma le au lotu. Ma kaura i o le whea ngainga. Nanga e whea ngai le whaiwhi au ma le au lotu. Le au lotu ma le whaiwhi au. Nga whawhia ngai lea whaiwhi au ma le rotu ma le atua. A o isi uma whaiwhi au, those are assistant pastors. Se wanga ngā ua, i rau wā, kati ko hunga mara ua o onga mai au ia. E kasi ar whea ngai ngai kongo le lotu. Le whawhia ngai nga. E le whawhia ngai nga uma kua ma whaiwhi au ma kofi e le senior pastor. A le whea ngai nga lea, ma osi luma o le atua. Me mua nga. Bai rei ma ua whea ngai nga martina. Fia ni kausanga ka whea. Ua fia. Sukasi. Tano sukasi. Ma se furu iwa. Ne se furu waru, ne ua savani se furu iwa. Se furu iwa tausanga o ma whea ngai nga. Nanga i rei. Nanga nga osi luma o le atua. Ke roa foi fa pega foi pasta Mike Masara ia ma oi pe fa nga fai se fa koi ponga lile. Fa mai no na ia risi va e ngor fe nga. Fa mai e muli atu i le ali. Fa ngana na Malo Isaraelu toi fa manatu atu ia te oi mau
le me mo fe ngai nga fa ile isi ro fe ngai nga fa ngai se ro fe ngai nga a fa ile ke ro mo fo ana e le fa se ro fa poiponga fa se fa poiponga la ngai ke le fo da o ngor nga me fa pa i or mo nga fa mama a mama no ngari e mama makabiki ai ale mama le ngari e le mama fo makabiki kabiki e mo mai nga ke le o ngor spa i me no ngadua muli le fa manatu Faugagana na Malo Isaraelu ile nei chai au ka ko muli le nanga kera ngaka e kari kongi le ai le muli le. They just believe in God. They never follow God. If we follow God, we understand about God and we obey God. We listen to God every day. E direct mai ele tua kako. Nga mua le tua e muli kako. Au isi. Ola wa ngai e kai ngai mai. E kai e meo le olanga, e kai e ngaruenga, e kai e kupe, e kai e me ku ngau e mga o loto. A fele tua. Pa ko mau are tua sa. Ka ko e alu ile tua sa. Ale fa manatu mai ka ko por kalambe ni chai. E mga o mia ko e mga kuor ka ko fe ngai. Ma fe ngai nga o fe ngai nga changa chala ba mane tua. Ma fe ngai nga le tua ma changa. Ba ila sa mo ile ni tala le na fa manatu mai mo tanto. E o si fe ngai nga o mane tua. Ma fe ngai nga le tua ma. E fa maongi na le tua i langa fia ngai. Aoa, ma oe makaku, e ke mika ke le fa maongi i kako fia ngai ngamane tua. Ka le fa maongi ya u de va ma fia ngai ngamane tina. Oro ka le fa maongi ya ngai fia ngai nga ma fai e le tua. Le fa maongi ya u fia ngai nga u ma le kalesia. Ore le fa maongi ya ngai fia ngai nga u ma le tua. Le fa maongi ya u le fia ngai nga fou dea. O le whea ngainga nga sau ngia e lea tua, mai le nami. O le wha maongi anga o le whea ngainga nga tua. Mena nga lua o le muli lea tua. Muli lea tua. Sau le mena ngolo whai mai, ma ana i ana poloa inga mana tūla whono a toa mana sau ninga. Ana no winga o tangata ana o le tangata e whalongo mawhai. Tangata e tausi poloa inga, tausi tūla whono, ma tausi sau ninga le tu. Tausi sau ninga le tu. E mawhai mo whapea atu, e mawhai nga kako woi sau ninga. Ai kau ke le kausia polo inga mtula whono le tu. Ai mawhai kako woi sau ninga, nga kako woi sau ninga, kako mai koe whai a, kako woi ranga i mai ara sunga fua kau le skongat, koe o where sau ninga. What a use? What's the use of going to church? What's the use of going to services? Without obeying the commands or the commandments and the law of God. It's a tawon tatu ato ato I me umala vaya. Tatu word sa wingam tatu talia le upo le tua. Tatu tausi polo inga le tua tatu walo lofa. Tatu wangare lei tatu fa mangalo tatu fa mawalalo. Tatu fa maoni. Fa maoni me tatu te faya. Aulesi. E mawhaia nga anu sa winga whapega fuia. E mawhaia nga walo la unga mwhaina maa ngai ako maa ngai alo suki ika e nausu. Maa ngai ako lau suki maa ngai kur seiru ki ngā. Maa ngai ako whainga ko karami. Ai re kausi polo inga le atua. E re kausi ia tu la fono le atua. Ma re kausi sa winga le atua. O le whea ngainga nga koe whai e iosia. Koe iosia iosia. Mea runga lua. Whai mai, o le swinga fōu malelelei na whaia i Osia. Reforms under Josiah. Whai taura, e whaisi umi o le mea lea, o le mea la vai tasi masangi tara noa. Le rama whai tau whia ua wai atu iai. Wha mamalama e le upu le whai tau o le upu a le atua. Le rama whai tau whia ua wai atu i maritina, whai koe whai o whai koe lusi fulu. Space fulu mare ono, whai whai upu ngā. Haleluya. La fai tau bola China wa ia le fai tau tusi ia so o kai ma. O na fai atu ai la le tupu ia hirikia le ustaulanga sili. Ma o si taulanga ia upito ane ia te ia a toa ma leo le fai toa. E au mai fafo le marimalo le alii o ipo uma na faia
mo pa ala ma saira ma au uma le langi wa ia susunu ai foi tuo Yerusalema ile fanua ke tarono ona ave ai leo la tau lefu I peteli wa ia ave seina foi le au staulanga he na fa tuina tupo yuta e fa mu me manongi I me maulunga ia ayo yuta a toa ma me banga bangai Yerusalema o ila tu foi ye na fa mu me manongi a pa ala ma le la ma le masina ma fa ilongo le langi a toa ma au umma le langi wa ia au mai foi le tupo a saira na ile fale o le alii wa ia ave tuo Yerusalema ile alia o ke tarono wa susunu wa ile alia o ke tarono mana tu ililia fo pe o le fuefu ona nafo ai leo lona lefu ilungo tu nga mau o tangata o le nuu wa ia le peti fo I fale o e fa sotoma sai tafa o le fale o le li malalanga I e fafine o fale mo a saira I le mea wa ia au mai fo I o staulanga uma nai a ai o yuta mana faaleanga I mea maurulunga na faamu wai mea manongi le au o staulanga pau mai ki pea pau mai peresepa mana le peti fo I mea maurulunga o faitotoa sai le mea e hui atu ai le faitoi o Yosua le ali e pule le ai sai ai le tu tawanga vale o le tangata I le faitoa o le ai ai peitai ele I o wa e o staulanga o mea maurulunga I fata faitaulanga o le li I Yerusalema na ona la toa ai le areto le fafite ina fatasi maula uso wa ia faleanga foi to feta o le bano le atali o hinoma ina nei fau iane se tangata I lona atali o lona fafine I le afi ya moloka o ia ave ese foi I sorfanua na tuina e tupo yuta mo le la I faitoto o le fale o le rii e la tane I le afe o na tana meleka e au na sili sai pa revara mana susunu no fo fata vale o le la I le afe ua le pete foi e le tupu o fata faitaulanga na ilunga o le afe au pito o lunga o asa na fai e tupu o yuta a toa ma fata faitaulanga na fai e manase I loto a uma e lua o le fale o le alii ona tele vave atu ai lea na I lea mea masasaa atu o la tau efu I le alia o ke tarono ua whareanga fo I le tupu mea maurulunga sa I luma o Yerusalema I le tu tau matau o le maunga o le malaia na whai e Solomona le tupu o Isaraelu mo a saira le mea leanga sa saitonu mo ki mosa foi le mea leanga a mo api mo me le koma foi le mea leanga a le whanaunga a moni ua ia tu inini I fo I tupua mana wabae I lalo tupua o a saira ona whaatu tumu ai leo mea saila atou I ai I iwi o tangata o le whaitauranga fo I sai peteli o le mea maualunga na whaia I Rehoboam o le atali o le pata o le na whaatupu le angasala I a Isaraelu ai a le peti I le lava fata whaitauranga a toa ma le mea maualunga mana susunu le mea maualunga wa tu inini I ai pei o le efu wana susunu fo I le tupua a saira ona whaaliu leo Yosia ua iloa atu ai tunga mau na iai le maunga ua awina atu ai nisi e au mai hivi ai tunga mau ona susunu ai lea ilunga le whatawhaitaulanga ua whaaleanga ai e tusa male a fionga le alii na alanga mai ai le tangata o le atua o le na alanga mai ia upu ona whai atu ai leo ia o le ale na whailonga o te iloa atu ai ona whai mai ai lea o tangata o le ai a te ia o le tunga mau lea o le tangata o le atua na sau mai uta ma alanga mai I nā lava mea wa e whaia I le whata whaitaulanga I peteli ona whai atu ai leo ia tupe ia te ia auane I o ia e se tangata o na iwi ona sau ai leo na iwi a toa mai iwi o profeta na sau mai Samaria
O le fale uma fo o mea maurulunga sa ia ai o Samaria. Na whaia e tupo Isaraelu e wha ono i le li. O ave se ina i o sia. O ia whai fo i ai wha pei o mea uma na ia whaia i Beteli. Ua ia whasi o tia le au bos taulanga. O mea maurulunga sa ia i lunga o whatawhai taulanga. Mana susunu wai iwi o tangata. O na fo ia tuwaile o ia Yerusalema. O swinga fou malelelei na whaia i o sia. Leo bua whaitawina tuspa ia mai le whaiupue whai o whaiupue lusi fulu. O mea na whaia e le tupu leo i o sia. Mafua mai. Ona nai loe le tupu sa ili i le tua. Ngai loe le tupu fesili i le tua. Ngai loe le tupu o nga tausi polo inga matula fono masau ninga le tua. Nai loe le tupu alu i le fale o le tua. Nai loe le tupu ona whapena ona whaalango lango ma wha moe i le tua. A whaalango lango ma wha moe ma sa ili le tangata i le tua. I Faugagana le Malo Isaraelu le tai au sa moa ma whaafonga ma. E loa i mea tātou te whaia. E ata ngia i mea tātou te whaia. E loa i nāre tangata e mataku i le atua. Pero tusia le tangata poto soroma. Whatauta mo whai koe fitu o masangi. O le mataku ia i owa le matanga le o le poto e ino tangata vare lea i le poto ma le awa o ina. So se tangata lava i le fia i le awa inga le ali. Ma le awa onga o le tuspa ia le atua. O le tangata ngā, o le tangata i leo se tangata poto, o le tangata valea. Tananga tuspa ia. Nā whai mai tana tusel salamo, o le tangata valea e whai mai lona loto e le aise atua. O i tātou te iloa i mea na whai e le tupo i osia. Leo whai tawina mauso taiminga ka ole koe whai kau iai. Awa ese mea ingosia i kongo le maru. Mea i lunga o awa ese masusungu mea E o i osi taulanga e o tangata tapua i mai fuai. Wha uma. Angai e whai poes whamarvalunga iai. Inga ua lalanga tu ngā mauma koe susungu iwi o tangata ma ave ki ai. Ai koe whesili aku le tupu. O le are me no kei loa aku me. O le tu ngā maunga tangata o le tuang sau mai uta e alanga. Ka mele le aungi ia wha inga le iwi o le tangata. Awangi i o ia o ngā iwi. Awangi i o ia o ngā tunga mau. O le tangata o le li. O le tangata sa iai le li. Ao mea ia ngā whai ngai loa ai le tupu le o le tupu poto ma le tupu ata mai. O le tupu sa whalango lango ma wha moe i le li. Wha pēnā oe mao. Ka te whai tātou te whalango lango i le li. E poto tātou me whai. E ata mai e tātou fufua ngai whai. E loa o oe mao o le tangata o le li i tātou me whai. E loa oe mao o le tangata sa ili le li. Ia tātou upo e whai. In fact, o le whai mai le upo ai loa le tangata i lana ngana. E loa le tangata i lana tautala mai. O le tangata poto ma le tangata i le poto. Tangata ata mai ma le tangata i le ata mai. Vai e mea ngā whai e. O le tau whai ngā tō whai upo mai whai poe whai whai poe lusu. Whai mai o le koe reforms under Josiah. O le taimi ngi sa moa ma le whaafonga mai. O le ao onga o le tātou polkarame o le Faugagana o le Malo Isaraelu. O le taimi ngi. E o se taimi whaina le toi ati na e aile o langa o le tangatana mai. O le tele o mea o lo tutupu le o langa i le taimi ngi. O le tamo whaile ta lepe i lalo le pāwai loto o le whealofaninga o tangata. Instead o le ta lepe i lalo le pāwai loto o le whitangai o tangata. Nanga talanga tu sipai. E te tauang kaku ka lepe i lalo le pāwai loto. Le pā laiva e lua i lisi tangata ma lisi tangata. A le mea nea o le o a ngai mai ei i ngā ruenga le pongisa, ngā ruenga le larolangi, ma ngā ruenga le whiri ni ngai kaimi. E sau e whaleanga le vāo le isi ma le tasi. E whaleanga le vāo le isi ke visiano, ma le isi ke visiano. E whaleanga le vā o le isi tai tai, ma le isi tai tai. E whaleanga le vā o le isi lea, ma le isi lea.
A le o ko e ku mai ku pure yo sia e lango e le tua me uma ki faia mai ai le fa mano longa le tua me uma e sapali e me uma tala e me uma ya mai le o tu lai mai wa fa mai wa ko e fausia ma ko e au mai e ma ko e faia e ia me le lei e a ki nga e ai ma anu i luma le nu o Isaraelu ore awa onga le na mo o e ma o mai tacho uma la mai ni chai au sa mo ma le fa fonga mai ore taimi o le tau le toi reform what is the meaning of the word reform? The form was already there, it was already formed, being formed, but e yele me o tupu i le form. Alela fa mai, we need to reform. Koe fausia, koe fa lelei, koe fa mahaia. Kango au toi fau. Toi fau le olanga au, koe fau le olanga oe. Koe fau le mele o le ito lisi. Last week o wai o wika ia i mei o kamiki e. A o whaftai e o whaikau le news o ngimtai. Na ua maka koe suitu la fono leo. Na koe kurika avare ma kuripa sika ia. Ar teimi o le toi fau o mene o sa ili roi le li. Vaso kia ngingo mo mau en macho kare si tolu aso sa ili le li. Ma kau le iso walo foi ka foi e feo ai ngora wala ma fa e so lo la pa vale sa ili le li e fe mai toi fau le no fa fa le tu. Ta pe na fu cha cho se wa o ngon por kala min ni cha ya. Ba vai ngai cho vai ngai cho fa o ma cho por kala min. Or the Passover reinstitute, right? Reforms and reinstitute. Koi au mai le Passover, toi au mai ama toi faia e o sia le Pasika. A rela ma fai tau fia wa i toi fai upo ia. A tono e tau I martatu tai mi lua tasi e o le lua fitu. Lua tasi e o le lua fitu. Toi au mai le Pasika fa o mai tatu por kalami. Ia se fai tau fai po lua tasi e tina. Ona poroa ia I lea o le tupu I le nu umalama o whape atu. Ia o tau whai le paseka I le ali ilo o tau atua. Whape ona tusia I le tusi o le nefe angainga. A wai le whaia lama se paseka whape o le nei. Talu I ona po wha masino. E na wha masino ia Isaraelu. A toa mauna po umo tupu Isaraelu ma tupu o Yuta. Na o paseka lava le nei na whaia le ali I Jerusalema I se fulu ma le valu o tausanga o le tupu I Osia. Wawe se ina fo I Osia e sai iai aitu vavalo ma taula aitu ma whatangata ma tu pua a toa ma mea ino sia umana I loa I le nuo Yuta ma Jerusalema ina ia whatanu ina ia o upo le tula fono le tu sia I le tusi na maua e le usi taulanga o herikia I le fale o le E le mua ia te ia se tupu e tusa maia. O le na lili watu I le alii malona loto atoa. Malona anganga atoa. Malona maalosi atoa. E tusa ma le tula fono uma mose. Talu ai fo'i e le itu mai se e tusa maia. E ui lava I lea e le iliu e se ina e le alii rona toa sa. Matua tele na ia toa sa ia Yuta. Ono mea wha ono umana wha ono ai manase ia te ia. A ua whapea mai le ali. O te abe ese ia Yuta fo'i I o uluma. Whapea ono u abe ese ia Isaraelu. O te tia I fo'i le ai nei o Jerusalema na filifilia e au. A toa fo'i ma le fale na ofa I atu ai. E iai lo uingoa. O toi au mai ama toi whaia I Osia le paseka. Toi wha manatu atu I Osia I le nuku e toi whai le aso wha manatu lea. O le paseka. Na toi wha matana mai lea ia e whai upu I totonu nama o le vaenga lea isi mea nga whaia e Osia le tuku. Ma toi wha uma mai e le tusinga man tusitala. Mea nga whaia I Osia. Toi awai se uma lava. Na toi wha iloa mai le atua. O mea uma ia I Osia I fo upu ia e fitu nga whaitau.
Pe o lenga fai tau ina. Nere fai o ile Faugagana o le Malo Isaraelu i le nei tae. O le atua, le tau mai ai i whaamasino ma tupu. Taimi o whaamasino, na whaamasino ina le nuku o le atua. Ma taimi o tupu na lātou teita ia le nuku o le atua. Whai mai la ia, e le mawhai o nā ruese le atua manana upu, o na o le wha ono manasi. Ma le nuku i le atua. Whātau nuku lava i le atua na na folfola. E whātau nuku lava i le atua na na upu. Na ngai whaasili sili e le atua na na upu. Ngai lo o ngā suafa. Ma suafa o le atua. O ingoa ia ngā wha ingoa i ngai e le nuku o le atua le atua. O le lato taritonunga ngā i le atua pe o ngā wha ingoa e ka kuka ko whangau. E wha ingoa fuingare ni mea le taritonunga. A o le upu o le atua. E le pepelo e le sese le upu o le atua. Pai metara tuspa ia e le si tangata le atua e tala pelo ai. O se atari o le tangata e salamoa. A o le atua, God is God. Pai meno la ia. O le tangata lava lea e sa ili atu i le atua. Ma matau i le atua. Ma maua le pocho o le atua. Tau si tu la fono pola inga masau ninga uma le atua. Mai loa alu le fale o le atua. Mai loa wha lango lango ma wha moe moe i le atua. E wha sa wina i le atua. Wha peo iwi o le tangata o le atua sa mai uta. E alu duma. Wha sa wina i le atua. Wha peo le tangata i o sia. E alu ma le file e muu le tunga mana. E lewa ai ona mata i le mana ia. Ai whai mai o le nuu wha ono i le atua. O le nuu na tofo i le atua. O le nuu na le usitai i le atua. E o mai ane toa sa mamafa o le atua. E o mai ane toa sa tele o le atua. E whātau nuu e le atua. Mea nea sa mō mara whaafonga mai le nei au. Faugagana o le Malo Isaraelu. Wawa onga le tusipa ia. Whaamanatu atu ia te oi. Ia e tū mau ma ia tātou tū mau. I poloa inga tū la fono ma sau ninga le atua. Ma toe tātou toe fōi ange i le whea ngainga ma le atua. Toe whaamanatu mai. Ma toe au mai e i o sia. Le mea tau o le sopoloa. Sopoloa na tupu i o e kupito. O le sopoloa le atua. Pe a whai e loa le tangata. O na tausi i poloa inga. Ma tausi whea ngainga le atua. O le atua o se whea ngainga sa mua ma whaafonga. Ai whai maitara tuspa ia. E le alo ese le atua manana. Whaamisinonga tōna. E le alo ese le atua manana ame tōna. E le alo ese le atua manona whaamaona. Nana wholafolanga. E lua i unga wha oma tō e portalami ni taya. O le unga mua, o le unga o tamatia. Na te talia Yesu e whai maari i ka whaona. Whai maida i e wā piapi le ala e tau sini o atu ai le tamatia na. A o le tau unga o le manuia o le ola e whaona. Ma le i unga nuna lua, o le unga o le tamatia, e whaalongo ai taini unga ai le whai. Whaalongo ai le usitai. E whaalongo ai le whau whale i lunga le papa. Tangata poto e whaulonga whale i lunga le papa. Sa mua mare, sira mai mua mai ni tai. A whai e te poto, tatou poto. Whaavai o tatou o langa ia Yesu. Talia ne Yesu e whai mali i whaola i roso i fua mara ua. Pe a whai, e te le talia i na Yesu e whai mali i whaola i roso i fua. Ai a whai foi mo mana talia Yesu. O le me mana oni, tu mausi o le ngata anga e whaola i nani. O le unga o le ala va tele lea. To tele tangata o lo tau sini o e wai whai muafi. O lona tau unga o le mānai o le afi. Le afi le anga susungu wani. Le yukuta lea. Ka mena i o le memunu. E o le fale e ma o whai atu ai. O te iai ma tu sia i lo ngoa e whawawa. O ke anu esi o ke kua. Mai tala i masani i tatu. Leipa tatu tu ua le li ma le tua. E le anga pe a tu ua tatu e le. Ma tu ua oe ma oe le tua, tu la fo ina tatou e le tua. O le ise a mai tatou te ola. Te mana whai roi a te oe. O le misiona a le tatou wana ni. O le tala inga, o le whaaso ina. Ia ma whaao o atu pure anga. Pulenga le malo le tua e te oe. Ma, o le tatou umana. O le tangata e sa ili le tua, e maua le tua. Te maua le malosi o te maua le malosi.
Pusitai le tua matalia le li o le ola. Le tupu lea na pese i le pese bomu. O le tupu lea o le tupu ma le li o le. Ifo mato tutuli e tuli vai uma. O lo a ngai mai le tupu lea. O lo a ngai mai anche oe ma o mai jancho uma. Pau le meo te fautu atu i anche oe a fai. Te maua por kalami se taimi e te le italia ina lava le li o Yesu. Te fesiri o la ele la me fai mai. Talia Yesu lo loto lo fatto tua o lo tonu le o lo mauti no le ma le ofo ai oi e ma fai foi na fai mengi o mala au ma me fa pengi no mole ana ni fai na fai tu ti talo o fa o tanga mo ai le sala moa o e sala moa ma tu lo loto i le o lo talo nga o lo confession ai le tua e sui ai oi le tua e le sui ai le tua sorry to say this la fai fala ngolongo mai ma fa fonga mai mo mai nisi o una ne tua ele suia o se tatano o fa ora. The prayer of salvation will never change your life. Pare o nanga le tono tu si ale Roma o lo tango le tapcha ma le tari tonu le yo o tuai le ona yo o tuai le ami tonu le tua ai maua le ami tonu le tua ka ko maua le ona le ona le fa mai Yesu fa fi ai sa wa ku le vai ke fia ona le ki a le vai o ke fa e ke ona le na nga ai sa wa ku le vai nga ke ko sa fo ko sa you will come every day to grab that water for your body your flesh but if I give you water pa fa ke mana malama le vai le la ko le vai le ona e kasia lu kali ai no le vai kasia lu e ave ma ona ta mele no le tusi ale fari o le vai lea ai se mana oi ina sau o le vai o e ave fua e le sonata amu ia pe fa pe mai o mo ngai fa ora a ta mata e le fa ora o ta talo ma fa tuanga por kalami na te ta lia Yesu lo mutu ta lia Yesu lo tamata fa mali ma fa ora a momi Yesu ya ki oi o suia o wala o suia lo bona suia me ki fia vai fia le upoleli vai fia tala vai fia te alu sauni vai fia te mafuta vai fia te tataru vai fia te mapongi vai fia fai tau le upoleli a fai o oilenga ia italia ne Yesu e fai mali. Father, we thank you so much for your word. Thank you for this great opportunity, this open door. We thank you, Holy Spirit, for helping us. Au te tatalo whapitoa mo te tamata le te ia wa ise tamata. Ta maru tina ta mama te. A whaina te ni talia o Yesu e arofangia nuna loto, nuna mafofau. Ia whaai loa atu e ngana pa ia. Hallelujah. Ia whai loa atu e o ngana. La unga tiri o ngana pa ia ila upu nea. Wha malama nuna loto e whaorata. Ina ia whai e ia sana tau tinonga ia te oi. Whai e ia le ia sana mori mauola ia te oi. Whai e ia le tua sana tala ma oi. Osi se hua whea gaina mai. A whai fui e tangata whaola inga o toi fo i tua. Taimi o toi vaver ta mo e mai a Yesu. Fai fai e tangata whaora inga o mata mai aro iaiangi mea o lo confuse ai o lo ini mea o whaane nefu ai na sabalinga mawe. Angpa ia o le mātatano o le mātutitano. Wha lama o na loto ia te oi. Tere tangata whai meo tangata whaora ina. Tere tangata whai meo tangata kiorisiano. Ai leo tangata o le langi. E leo tangata e oi whavavau lea o le langi. O le manui o le ola e whavavau. E ese le anga inga mataununga la e sāwari valu o te wainu na ola. O te tatalo ma matu te taro whapitoa mo le tangata le nara. Anganga pa i e whamara ma lama tili. Hallelujah. Ioe ui na whai maila upu e matu tausia au polo inga mautula fono mau saulinga a whai fo i e tausia ma le leinoa. Whamaina i o le tāna Yesu. Pe ko ke kapuai ko ke kapuai ko ke kapuai a marilino why maya Jerusalem my father he was talking about salvation from Judah Jerusalem ale e
ki ata po inga pe ai ale moni ni tapo inga ile nganga jo man fa ma ta ma ta tan lo fangia au na du lo fangia o tangata lo fangia sa mo lo fangia le li fa manuia ya te ila jo ma to e fa tasi por kalame ni cha fa manuia lo o me friji matise ma no foalo ma le kale sia ne me se lo o na ya pasta mike ma Sara marfanau famanuia le ala leo famanuia le lieso se ala leo famanuia au na tofi famanuia lo no Isaraelu famia sa mo ma le tu bio machu wa inga fa tayo no la upu wa tayo por kalame famangalo machu chama sana bio o Yesu fa fa wa lo maru nga ko ye le yaso ma le yaso fa tayo Yesu le amen amen. Ya, viere li lo fatele atu ya te oi fa tele la velo ma futa mai ya ile nei cha ya o mane yaso haleluya. Ya pe se fa tau ma tina ko ma. Ya, se on sai me afa mo le la mo tatu wa inga no ya ile mana o mo lo tu ina mai mo tatu. Whapena ona ia le mana unga tuina mai ele tuanganele a vailele taulua. Ole whamei whamon mole mana tua si ona tamai atu mua tatalo ole whamalo longa ole fatu. Haleluia whaftai i le usa ia vai. Ia mole mana unga tuina mai. Ia ole tato wola vai le tua le fatu tua. Or fatto tour tato tonu le tour tato motino le tour oro so fu le tour tato sabe fo titano mortama ya tu mua tu ole telo te mi tato titalo vai tato titano le tour ne ye no fa mano motino ai pe ai tolu tali me ile tadi mai le tua io e la fa mano roto e fa foi manos tadi mai le tua le ai e essere fino allo le tadi mai foi le tua fatali le taimi le o fa mano longa le tua na tatu talo fa ftai fa tua ko che fai a me uma fa tua non fa mai ale si fa tua le fai un fia mai le tua vai ti tau le watu o tadi tono lo so fuori tu o ia fo e tali mai i le matua sa ili atu i le atu. A fai lai positive tato ma fo fau tato sa i ringa i le atu, e fai e le atu. A rau fo inga kua inga kakalo ki kakalo i le atu, e pe ui ango fa mamama e puri le atu. Ai a positive alo ka ma fo fau i le atu. Ma ku le pule le atu a puri li usu. Le atu a fa afitai. Lango ma tou o tangata o oi o ma tou. E alanga ma tou whaia ngi mea o ma tou ki tato nunga le atu. E alanga ma tou mana na o atu i lau wha mano longa. Ona ma tou te tari tonu o lo iai lau wha mano longa. O lo iai oi ova rafa. Na wina ma fesoso ani mai. Ina ua mai lo walo pelo Yesu mas. Ma fio mai ma ke riso. Ali mai. Le manna o le whaamaro longa, so se me tala noa Yesu, so se mai whaamaro lo Yesu, e iai ma le manna o le whaamaro longa, whapena ana macho wala watu, i le suwafa leo Yesu whai mai, o mea umanga wa tau te mana na o e tama, i o tau wole mai e wala i o moa. Yesu o lo suwafa matou te whai e te tano ngi, o lo suwafa tu ina mai e mana o mane nei, o lo suwafa e te pule e le fatu lea, o lo suwafa le tua e whapena le li e o ne whatau nuu ai la upu lea. A matou whata atu le mai ma le whatua tua e Malo. E le suwafa Yesu le Nasareta, whamano lo ta mare tu e le whatu. Whamano lo, mai non tu mai la rofi o na mai. Se si foi mafua anga le tua o lo presa ile fatu. Ma tonte te talo ile suafo Yesu.
lau whamaro o mana. Ia ngā luela i oro mana, nanga i eilo mana mawhai, e te whai ai mea e mana nao ai mātou lau whana. E whātupo i ro mātou fia mana mātou ori, whāwau pēo na mātou tau whetuli mo oi. Whāwau pēo na mātou au nanga mo oi. Whāwau pēo na tua na mātou tatonunga. My God still lives. My God still in control. And our God is a faithful God. We thank you for your healing power. Tailo tari mai Yesu. E ngata ni tama na tu mua me se foi o nisi. Olam tu amana o mia lau whamaro no. Pa yatu, pa yane, pa ifo lau whamaro no. I ro suafa Yesu de Nazaret. Amen. Ia ere ri fa mi atu le tua I le uso I tu sai mai mana onga o faia le tua. Pai tonu I le tua. Ua faia le tua. Ia fa mi tele le tua tatu wa inga fa tele lava e foi nisi mai mranga me Australia o nisi fa tai mai Samoa ia message mai o tatu por kala me ia fa tele a fai foi o e lunga tatu por kala me le tai fa tele lava tu e lo lango mara talo mai ora ko meni ora support mai ia le ri e familia te natu la tu tatu mai ia tatu firo I me fo ia to en on den vai aso ona Yesu le love you so much nai soi fu mai ai ile fale o matanga Semana